Aya d abelluḍ, d abelluḍ ih, meɛna rǧit, d abelluḍ n Mɛatqa di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Nufa-t-id yettnuzu am lkawkaw deg ubrid yettawin gar tlemmast n temdint n Tizi Wezzu alamma d la gare taqdimt. Nesteqsa-d win t-id-yekksen, win t-iznuzuyen, ad s-id-nsel. Yettnuz kra? Ha? Yettnuz kra, ileḥḥu? Ileḥḥu, ileḥḥu. Ileḥḥu? Ileḥḥu. Mačči ɣlay cwiya? Ouais, deg sefḍar, imal. Mɛatqa, d abelluḍ n Mɛatqa. Ileḥḥu, ileḥḥu. Am lkawkaw. Wallah. D acu yettaɛren deg-s imi ara t-id-tekkseḍ? Wallah. Yessekḍar, ayen. Ah oui, ah. Teffeɣ fell-ak akka teznuzuyeḍ abelluḍ. L'entrée plus abelluḍ. D abelluḍ n Mɛatqa i d-tenniḍ, yak? Ah, bah, très bien. U tura ur t-xeddmen ara akka d aɣrum, dan. Zik. Ur t-tessineḍ ara akka kečč ad t-tissineḍ. Yesɛa lbenna. Yurew ubelluḍ aseggas-a? Oui. Ah, bah, très bien. Isem-ik keččini, leɛnaya-k? Keččini Remḍan. Remḍan, tama n Mɛatqa. Mɛatqa. Anta taddart? Keččini d Aɛdun. Xyar nnas. Eh ben, merci. Maɛlic ad txedmeɣ internet. Xdem-itt. Bien. Ad k-iɛin Rebbi, ha? Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.